Phung kaham joto je nai tongnai rokno tei lamsogo ani channel o, kha khaio norok jotono kaham kwrwng tei safe tongbai hwnwi nai. Hinkhe ang tabuk ani para o thangwi tongo, para thangkha hinkhe norokno phunuknai, norok nini para phunukdi rok hinwi sabaio, hinkha hinkhe tabuk thangwi tongo. Chini parani bus emni aswk manthok thaya, salo wainwi kainwi kaitham rok se mano. Hinkhe ang bus manwi rikha ani ukulokni, ang bura nai naidi, bo ang video swnamma se ukulokno hai mwnwi sukha. Hinkhe tei kaisa mwnwi kothok kok sai khwnarigwna tabuk ani gana o ani totoi tongo, ang voice over khaimani kok ta sadi, sama se kok sayale bahai tongmanai, sai ma mwnwi lai sukha. Ang para sokpaikha, hinkhe eko ani buphayung, ani tete abo bai thanglai tongo. Eko yang o bazar tongmani, dukan rok tongmani, eko gari rok tongmani, ayang digi hinkhe chini nok. Hinkhe obo khe chini dukan, ang oro nukya khunaya, wngko waispan habya khuni phaimani. Hinkhe oro o hinkhe sita pita wngwi tongkha, oro wngko khainwi thuo, chini oro buphang ranai rok, borok thuo, hinkhe o dukano, amoni bagwi kisa sita pita hai wng tongkha. Manwi rok buphang ramani tam tam ni jani rok wngko berajak ta. Bo mate kaisa omo de, omo de. Khulok nai le. Hai ka saka tisa siko. Sari do, sari kuni kuni salai. Omo se tala hin. Oh, hai de. Ang omo siya, omo oro si tala, bahai ke ro hai chong. Hai dia. Hai de ro. Tabuk hinkhe ang pun han chaya hinwi ama charwna muchungjakmani pun bahan obo. Pun bahan songo, hinkhe ang no songo, songbaikha hinkhe. Wngko hor wngkhe thangkha ang kisa, dipor sarikna naiphuru no phaima ba nogo, hwnkha hinkhe beraina hin phaimani wngko mayo sonoro. Phirok masi wngko eko oro hinkhe town hall chini ekdom nok gana o no town hall, eko obo town hall hinkhe tei ang yaksi kai tongmani ah jaga o hinkhe church, hinkhe uro saka o hinkhe chini dukan, hinkhe wngko oro o mall kwbangma tongo kwtal tisamani. Hwnkha hinkhe berai tongmani, mane berai tongwi phirok masi ang kaisa tamjani kirima sincha khe nugwi rwo, eko ani sampli se ang duita tinta hai khe nugwi rwo do. Hinkhe kunu wngya light ni bagwi se hinwi saiman phano kiriwi thangkha. Norok o jaga o koita shadow nuk ani comment khai norok, sadi nugwi tongkhe. Ha? Twmani? Roma ulo? Aiwi next dino wngko sonoro ang nogo kebo sinijak se kwrwi para tongya wngmang wngmang hwnkhe bai son dugano berai tongna thang tongo kwmwi sonoro. Kaham khe khaide. Kaham khe khaidi so. Thung tongo. Ole kwlai rolo. Ang omo naithok jaka, hapa yakte bara ba. Omo hai jago. Ujo nung yapha jeng nai. Omo, de. Harara. Ba, sarara, ai mo jera sa sa. Non chak nai jo, mung sai na ble. Chak nai jo. Ole bai. Chak si ko. Yang te keseng ka phai. Moja, moja, moja. Moja phalni si tola ma sogu. O roni ang sweater nala hang kaisa, bai na roni. Ole blouse rok tongo. Naithokma, naithokma khe. Tono. Hwnkhe ani buphayung bai wngko ani ama borok bacha thanglaimani. Borok jono kaisa shoe nai phailaikha bo. Ani buphayung bo shoe nosto wngpai baikha hinkhe ojon chaya rok wngwi thangbai bo hinkhe ama to shoe rok emni kaya ba bini kwrwi no hinkhe kwrwi hinwi no nakha hino obono kaisa. Ang tabuk hwnkhe kaisa ani dol bwrwi bai malaina phaijak, malaina phaimaya actually bo ano phungo call khaio, bini kaisa male friend tongphu, bini birthday hwno, hwnkhe bono running shoe gift khaina hinwi paina phaimani, hwnkha hwnkhe saichung jagwi ano phaidi hinwi sao, hwnkhe aboni bagwi ang phaimani. Uko o dogano thangnai ang, o dogano waisa phano se ma habya khu. Yang twi hai maga phai, yang twi phainai. Yang bachadi. Sok pailaijak dukan naisinglai tongo, dukan malik se kwrwi. Chwng kwnwi se malik lai tongo. Camera thepas tongo, ule hai phano. Biyang thanglang ba se kwdwk mana, kos phailiya. Ang hai sipro, sipro, sipro khe phaisu. Tei ses tukuya pho aimani 1ta bajai tongo. Thangya. Ayangni phaiwi mai mui songwi tongphaio, manai bai tok bahan. Ang manai belai kheno thokjago, hinkhe teibo kothok bai songkhe to teibo thokya da ba. Tok bahan rok, wak bahan rok bai hinkhe teibo ang milijak sugo, a rok bai bo thokjak sugo. Hinkhe abono parani twi phaimani naisong oroni. Hinkhe norok bo je nai tongnai rok manai bai tok bahan rok thokjakha hinkhe comment khai sadi. Ang emne pailaiya wng tongma bagwi gorok video rok khlai maya wng tongkha, hinkhe tabno video risinai si sai si maliya, hinkhe amoni bagwi sario kisa expo phaimani oro phano video swnam siwano hwnwi vlog khainani. Eko obo The Art of Happiness, wngkha A Handbook for Living hinwi obono ang porina muchung sukha absi. Wngkha online no nai naimani teisa dam kom hwnkhe ba, wngkha twi phailiya online phano nasiwano hinwi abono ang porina muchung sukmani. Kwbangma porijaknai nangmani kwbangma tongo, eko bo 21 lesson, 21 century oborok bo teibo kwbangma se tongo boi kaham kaham. 50 si. 3 and half rong khana. Obo kaisa chakha hwnkhe nogo thangsinai, obo chicken, tamo sasinai hangjak hai. Aboni pore nogo thangwi wngkha chana muchung phaikha, teisa pakora rok phano chana muchung kha hinkhe ba wngkha banda kobi tongo hinkhe amo mono wngkha bazar khaiwi cha kaisa swnamkha. Obo wngkha hinkhe misti rok hinkhe koni bagwi twi phaikha, ani tete ni bagwi bo thangya bwle nogo tongo. Chini nok ganani aming wngkha hammani mokol sansi kwchwng kwchwng khe hor ba chwngwi tongsio, colour bo kwchak wngwi tongo, aboni bagwi naithokjak sugo. Tini ni vlog no o jaga no pairisinai, dakti no kwtal vlog twi phai tongo, tei nai tongma bagwi belai khe hambai.